Ijmaɛ liman Ṛebbi, ijmaɛ liman Ṛebbi, ijmaɛ liman Ṛebbi. Yamer ḥsiɣ akka-gina, ad ila asmi tt-xeṭbeɣ akkenni, i tt-id-ssaseɣ ɣef rrivi n famille-inu, ad tt-ssaseɣ ɣef isem n l'association. Ay wellah, ay wellah, a zid. Maḍawya! Maḍa, la, la, la. Maḍawya! D acu-tt aqerruy-ik ay argaz, d acu? Ɛeggeḍ mliḥ, ɛeggeḍ mliḥ. Ad ɛeggḍeɣ ih. Ɛni leɛmer cciṭan tga lweqt-agi? Ad ččeɣ taqriḥt-ik ara ččeɣ. Ɣas ma qader iman-im, ah! Iwah! Aḥlil ugadeɣ, Jackie Chan s librutal izeggaɣen. Aya, ruḥ-iyi akkin. Sakumanas, sakumanas, voilà. Voilà, sakumanas, dépressionné, fkiɣ abeqqa, ad tuɣal ar ddaw tmurt. Voilà. Carweɣ, tergigi. D acu, d acu? D acu i kem-ittawin ar lǧiran? Ay tettɣamaḍ ar lǧiran, akter n wayen tettɣamaḍ daxel deg uxxam. I wellah! I wellah! Xaṭi, xaṭi, nṭel-iyi deg uxxam, axir ad mmteɣ. Zzin-iyi rebɛa leswar, wis xemsa d lplafond. Zzin-iyi rebɛa leswar. Ɣef ucbayli-k yecban ad uɣaleɣ s axxam ad k-ẓreɣ? Ad kem-wteɣ am zzin n rebɛa liban deg wakal. Ay wellah! Mani, tenwiḍ, i ttxiḍ daxel deg uxxam, tameṭṭut ma xeddment i uxxam. Ah oui! Zik i uxxam, tura argaz i uxxam, tameṭṭut i berra. Ah, voilà, voilà. War tawḍeḍ. Ad teqleb ddunit. Yerna, déjà, acuɣer kečč i ma d-tekkreḍ tmenṭareḍ di leqhawi, iban xem lkuntra. Pas de lqahwa, pas de lǧiran. Rebḥeɣ, Ɛebdelqader, atan tekki tmeṭṭut-iw lqahwa, ad teṭṭef axmingum. Iyyaɣ, iyyaɣ. Ya akini, atan lehdur-agi bdiɣ ticiniɣ deg-sen. Ad nettwaɛreḍ ar tmeɣra. Iɛreḍ-aɣ-d ɛemmi Saɛid. Amek ɛemmi Saɛid iɛawed zzwaǧ? Ijmaɛ liman Ṛebbi ar tt-ixdem. Ula d argaz lɛali i yella. Mačči am nekkini, buṣaɣ deg-m, buṣaɣ, buṣaɣ. Buṣaɣ. Anti i yuɣ? Ad tjewǧeḍ tawaɣit-ik, ad tgejdurt-ik, ay argen nnas, ad yelli-s ad k-jewǧent, tferḥeḍ. Ad tɛiwdeḍ. Awlha ma temmuteḍ, ḥaca nekk ma ad sqaḍek. Awar tawḍeḍ. Ah, ṣafi yezweǧ yelli-s ihi. Yezweǧ, iɛreḍ-aɣ-d ad nruḥ ad neḥder tameɣra, d aya. I kemmini umbeɛd, d Massa Bucafa ad truḥeḍ ar tmeɣra-ines? Ɛni tcennuḍ kemmini ad truḥeḍ ar tmeɣra-ines? Ur ttruḥu ara ar tmeɣra n ɛemmi Saɛid, leɛmer yefriḥ. Ad truḥeḍ ad tesxeṣreḍ tameɣra kemmini. Kemmini ad truḥeḍ kan ar lǧanaza d kemmini. Kemmini udem-im ur yessefraḥ ara. Kemmini udem-im yesseḍlem. Anemṣubiraj. Eh wellah, eh wellah. Ad truḥeḍ ar dinna, ad tesxeṣreḍ tameɣra. Tixer, sexṣer-iyi axxam, berka, tixer i tmeɣra n ɛemmi Saɛid, ad teddu normal. Eh wellah. Akka d-tas teqriḥt a bu tsumtiwin, a bu liduṭan. Truḥ-d ay tɛayreḍ. Qader iman-im! Kečč ad am-d-tewreḍ ad s-tiniḍ d takrembet neɣ la citerne n waman. Awa samiɛ! Awa si! Asmi tuɣeḍ nekkini, tuɣeḍ-iyi d agayar. Sɛiɣ 2 miṭer i sɛiɣ. Ḥnini. Ad urfan-inu yerra lekriɣ. A lafɛa. A lɛebd aqdim. A scorpion! Akka d-tas twaɣit. Zik-nni amer ur yi-tuɣeḍ ara ad temmteḍ. Cami ma ẓḍiɣ-d allen-ik turgaz ddaw uxxam. Qqersen isebbaḍen-ik di tikli. Awa, ma ur kem-uɣ ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ tidet ihi. D yelli-s xalti mi bɣiɣ, mačči d kemmini. D ḥcic teḥciḍ kemmini. Xmeḍ-iyi tlata, qelb saku. Voilà, voilà, wallah. Tura ay d-teḥkuḍ akka. Zid d acu ak-iniɣ, ur yi-sseɛraq ara akk, ur ttruḥu ara à gauche à droite. Bɣiɣ ad yi-tawiḍ à la coiffure ad xedmeɣ acekkuḥ-iw. La, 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 la. Ad txedmeḍ ara acekkuḥ-im, tesɛiḍ 40 zzdan. Lukan ad ten-iḥaz ucucwar, ad d-ɣlin ar lqaɛa, tuɣal bu zéro. Iman ṣṣifa tesɛiḍ, a Mandela. Aywa. Ur ttruḥu ara, attention. Kemmini asmi d-tluleḍ, yekteb deg livret de famille-inem, anti-chauchoir. Voilà. Oui. Tura ma tesɛa yir ṣṣifa, i kečči ay abalun n tfut-nni aqdim n zik, noir et blanc. Sakumanas, sakumanas. Sakumanas. Yernu, déjà, irgazen irebḥen, igad imeɛnen, ad tawin tilawin-nsen ar Dubai, xedment l'esthétique. Voilà, voilà. Aɛeggun. Voilà. Ixuṣṣ-ikem lmastik. Ilaq-ak muwiɣ un bon tôlier, am ixdem lmastik. Kemmini ccɣel 404 barcini, iɛewjen akken, irenformin. Ilaq ad nxedmeɣ lmastik. Am tt-id-tufiḍ ay yelhan, ami tt-id-tweqmeḍ ay armeṭṭu. Ḥlili, d kečč i yal argaz. Deg wasmi k-uɣeɣ ur d-iḍer fell-i wass amellal. Ḥaca ass aberkan. Ḥaca aberkan. Ḥaca ass aberkan sɛiɣ deg wasmi i k-kesbeɣ ar ass-a. Yerna ma ur k-uɣeɣ ara nekk, wellah ad tbureḍ. Awa jamais! Awa jamais! Ad d-am temxaṭamt tislawin. Ad d-am zik, ad zik lqad xemɛer asyan. Ḥlili, a tilawin, i leɛnaya Rebbi beddlemt-iyi argaz-nkent akk teffeɣ wagi. Awa jamais! Acu ara xedmeɣ yeswa? Awa jamais! Fkemt-iyi tasuluḍ a leɛnaya Rebbi. Awa jamais! Ad d-am, ɛyiɣ deg-s. Acu xedmeɣ? Acu xedmeɣ deg Duban? Deg Duba yettɛawaden-d aglim, ad truḥeḍ 40, tuɣal-d d 20 akka akka icɛel. Ur ẓriɣ ara ihi, d azrem i yuɣ ihi, yettɛawad aṣenṣal. Ur ẓriɣ ara akkagi. Aḍaw-yaw! Akmini tuɣeḍ-tent deg iɣessan mačči deg uglim. Iɣessan-im divorcin wagar-asen. Iɣessan-im xedmen la mi-temps. Ulamma tedduḍ d tidist, tidist. Tuɣmar taddart akk tleḥqeḍ-tent, ad gezmeḍ-tent, ad sdermeḍ-tent. Anaɣ a Rebbi tefkiḍ-iyi-d aprusi. La ccbaḥa, la lkur, la ddikur, lɛeqliya fur. Aḥlil, ccarwa. Ata d acu ak-iniɣ? Déjà nekk aql-i ɛyiɣ deg-k, ɛyiɣ deg lehdur-ik. Ata ad yebdu lmusalsal-inu, 6 snin-agi ttabaɛeɣ Bab lḥara, ad ruḥeɣ ad nezheɣ. Sɛiɣ bab lḥara deg uxxam, iɣ ad bab lḥara deg uxxam, anda naḍen. Ur ttnezih ara la tili aḍawiya, aldud uxxam-im, aḍawiya, aldud uxxam-im. A takuzint tcedha-kem aḍawiya. Leɛnaya Rebbi, lukan ad truḥeḍ ar tkuzint, ad teṭṭerḍeq imeṭṭawen tkuzint-nneɣ. Ala ɛmer kem-twala deg wasmi kem-uɣeɣ. Leɛnaya. Ttḥadareɣ-k, ttḥadareɣ-k. Deg tameṭṭut yettḥadaren axxam-is, amek ara tmaziɣ ad sseggaɣ akken ad teqqim d tajdiṭ? Amek-itt la couleur n tkuzint? Amek-itt? Am tblust-nni. Tagi la couleur n toilette. Voilà. Ça se voit belli leɛmer kcimen takuzint. Ur ttruḥuɣ ara ad xseɣ lmanicure deg tkuzint. Kulci yella deg marciyen. Kulci yella deg les supérettes. Tamtunt, berkukes, kulci yella. Ilaq ara txeṣreḍ manicure. Akmut ad txeṣreḍ. Akmut ad texṣer la date. Ad tpirimiḍ tura dagi da. Astut. Zid acu? Hder neɣ qqim. Kan sya, ffɣent sya. Voilà. Ah oui, ur ttagadeɣ ara même pas. Ur ttagadeɣ ara. Walu. Ay leɛmer ḥḍer zeɛfeɣ, nirviɣ, leɛmer. Ur k-ɛyiḍ ara ma yerkem tfexrurin-iw. Yak tameṭṭut tfunksyuni double deg urgaz. D acu i yuɣen sebbaḍ-im? Mačči nniɣ-am qqerṣen. Qqerṣen sebbaḍ-is, qqerṣen. Ad lamuda ya derɣal ffɣent tfednin-iw ad buḥru d anebdu. Qqerṣen, qqerṣen. Ssmana-agi ddwa sebbaḍ-agi ad qqerṣen ssmana-agi. Aḍawiya. Akmini abrid ad tcergeḍ kmini. Lkudru ad tɣeḍleḍ. I kem-ittawin ar Ḥuriya, i kem-ittarran ar Rebaya. Ad ɣef asmi si la yarkaḍ, ata, ata. Ay, iban ad tcergeḍ lkudru kmini. Ad truḥu ɣer Ḥuriya. Ad nettat i d-ittak la recette deg yergazen. Wer taweḍ. Ini-as i Ḥuriya, ini-as qqim kan dinna. Voilà. Ha, leɛnaya-k d axir. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ tura. D acu diɣ? Lmakla ur tetteɣ ara deg lweqt. Axxam ur sɛiɣ ara axxam. D acu kem-yawin ar temɣart n yemma, ad tesqeḍɛeḍ i yemma-k ur thedder, ur tenṭeq, ur smentir. Atan tura yewweḍ-d ar stut-nni. Zid d acu ak-iniɣ? A yemma-k-nni d stut ddaw walim. Voilà. Myal ṣṣbeḥ ad ɛeddiɣ ad d-teqqel la ward nnus. Neqqar temɣarin, d acu ara sseggaɣ ṣṣbeḥ? Nekk ur d-wwiḍ ara arubu ar uxxam a winna, ad sseggayeɣ berkukes, tafḍirt. Mačči d Grandizer kmini, xaṭi. Ah, jamais a winna. Mačči d Grandizer, xaṭi. Mačči d arubu nekkini. Ad gardiɣ la taille. Ya le problème ur sɛiḍ ara la taille. Ad sɛiḍ kan Allah. Taille yeɣli-as deg uɛebbuḍ n yemma-m asmi d-tluleḍ. Ulac taille. Ad tuxdameḍ, ad tuxdameḍ la virgule, i tuxdameḍ. Ay wallah. Wallah, ad teqqimeḍ dagi, am usexlaḍ n lɛibad kmini. Zid d acu ak-iniɣ? Ay arugar. Ay abiṭenǧal. Ass-a d lmaqarun ubiṣar mi ara tfessiɣ. Qader iman-im! Aya. Tiziri wala thedder d argaz-im i d-iheddren. Ah, ça commence waqila. D acu? Ɛla ɛmer tebruḍ lweqt-agi kmini. Ah, ur berruɣ ara lweqt-agi. Iba saka ad tebruḍ ass-agi. D acu i kem-yewwin ar yemma? Tura ak-d-nniɣ acu i yi-yewwin ar yemma-k, nniɣ-ak-d Rebbi yemma-k. Ah, kmini, 7 snin-agi tettɛiceḍ yid-k ma rebbaɣ ara yemma, ad yemma Rebbi. Ih, Rebbi yemma-k, umbeɛd ad nemsefham. Hḍer-as i nettat, mačči ḥaca nekk i tessen, ttruḥu-d ad yi-d-tehder lehdur. Ma la amenzu qbel ad kem-aɣeɣ, tenniḍ-iyi-d yemma-k ad tazɛezef ur uqerruy-iw. Finalement, terra-s ar ddaw uḍar-im. Mačči akka i xeddment tlawin. Kunt tislawin tweɛrent, kunt tislawin. A yemma-k! Aruḥ kemmel, kemmel, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Kunt tislawin تقولون ما لا تفعلون، kunt tislawin. Ah oui. Tespromimt kan kunemti. Asma tesɛumt dderya, ad tḥeṣlemt deg uxxam, neɣ tzigzagimt am uzrem. Après, ad tilim deg usellum. A kunwi txuṣṣeḍ. A yemma-k tabubut uzzel zin iqenṭaren serseɣ-tt dagi, ccḍeḍ, d acu ad s-xedmeɣ? Allah Rebbi, Allah. Teɣli! Allah Rebbi, ki yuɣen aɛluḍ am wagi. Ana Rebbi la lɛeqliya la ṣṣifa. D acu? Ṣafi, yemma, diri-tt. Nniɣ-ak yemma-k-nni, ad d-ternuḍ keččini cwiṭ, lakk d nettat, ad temḥuɣ am lbeq. Ah, voilà. Ṛebbi-tt. Sɛiɣ la réunion, sɛiɣ la réunion, sɛiɣ la réunion. Ruḥ, malak ad tirrugza ara d-teqḍuḍ ur nugar ara. Ili-k d argaz kečči, akker fell-ak. Akker fell-ak, akker. Ili-k d argaz, tameṭṭut ur txeddem ara les sentiments. Tameṭṭut iḥemmel wa tt-iɛefsen. Barka-k. Ili-k d argaz, tleḥq dderya i Rebbi, 9 cchur deg uɛebbuḍ-is. Bru-yas neɣ ad k-tebru. Allez, tixer i smaṭa. Dayen, fras d ṛṛay-iw, wah. Asma. Yya ad bruɣ. Allez, allez, addu, yya. Allez, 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 ruḥ, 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 ruḥ. Ruḥ, tamuɣli ar deffir, ada.